Prezidente Repúblika José Ramos Horta atribui medalla ba Embaixadór Xina, Xiang Zhongguo. Sesta-feira semana ne'e, mais ou menus tuku 5 liu minutu 45, Prezidente Repúblika José Ramos Horta atribui medalla ba Embaixadór Xina, Xiang Zhongguo, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, loron 16 fulan Dezembru tinan 2022. Hafoin serimónia atribuisaun, Embaixadór Xina ba jornalista sira hateten, haknaar an hanesan Embaixadór Xina iha Timor-Leste durante tinan 4 ona dezenvolve ona relasaun di'ak ho timoroan sira. I paid a farewell call upon His Excellency President of Timor-Leste, Dr. Ramos Horta. I told him that I have been here as ambassador to Timor-Leste for more than 4 years. So I'm the longest serving envoy in Chile's diplomatic communities. And I have developed a fond memory towards Timor-Leste and also towards Timor-Leste people, because over the past 4 years, we have met many changes or challenges. Xefe Estadu agradese ba Embaixadór Xina ne'e tanba kria ona relasaun di'ak durante tinan 4 iha Timor-Leste. Embaixadór Xina mós garante sei hametin liután relasaun bilaterál entre nasaun Timor-Leste ho nasaun Xina. Reportajen Selviana Cat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.